tabok mini sama ibai malah ke nang tak tama khaim sumbono ani samanya ta malai la ke mun saya seka boleh tidak kita sowe ha tir bar sorowe ha khanai sasige ha pera hor bothor go sim khan su sowe ha ha to soko ro ka ha khai ton musu ke nang mini bagi dai besek gede grong mat yang ka bisa sai na mana onek beja ma ke ang lo ro sala ke this is for ya ka si ton nang ta sama jo bekne se ton wan ki ko ro sim lai ma ton ha mana ani sama jo no si pau khari si ani buhina tilangi ani sama nawa tilang tong nai pi sai tong ku ka ano sai pau khar lai pi ni lai tong ta bo pi ni ku ti khana ke nang tabok mini bai khat thang mani bahai ma tong kale se sung ka bala mu ko media se ke ma se na ta kisa ma no media kile ta ka ba sa chore na si do sa rutu na ke rutu sure le pri ai bokho tung tong ani kala ji yor ya hingke nirok nuk bai khana takuk busuk ke bokrok tungja busuk ke birmano klai jak boni bhai khar thang mani bangai hingke hani manganya nirok no berkasih request kaiwo o video no busuk share khai masa khaleji jati boni bereitak biang di rok busung bono information mana nate hingke te like comment no bukai ro badi subscribe ro bukai ro badi sini video ko talte benai mani bangai pai ko sekang te kaisa kok sai ro bisnai nirok borong no je jaga pha nukha mane nirok comment khai sai lagi borok jaga bo hingke te screen no borong ni photo bo parai roi nai hingke nirok borong nukha mane nirok direct sikol ba sikhai na rok laisti hingke asal no tini ni bangai next video ma laisnai hambai